Mira un caballo. Y la llevo. ¿Qué hace un caballo ahí? Venezuela. Venezuela. Mira, ahí viene el otro. El perro lo trae. Esos son los que estaban en el parque. Se están comiendo la grama de esa fea que estaba ahí. Ya pues, ya lo quiero. Ay, míralos otra vez. ¿Qué otros? ¿Están aquí? Vente para acá. ¡Ay, qué bonitos! Yo digo, ¿qué es eso? Eso suena como un caballo. Ya empezaron los perros. Ay, yo estoy grabando todavía. El gavilán. Mira, lo están atacando dos. Me están atacando. Cristo.